Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Simon, manipod ijay kagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Advance happy birthday kani Manang ko Botchi Kilon dita Hong Kong. Ag birthday intun September 24 from Joel Kilon iti Texas. Belated happy birthday kani Angela Fermato from Rosemary Villaseñor iti Malaysia. Advance happy birthday kani Lani Likay at taga Bacnotan from Carmelita Macanas iti Paliparan, Cavite. Belated happy birthday kani inang ko Virginia Abalos Sibayan, 75 years old na iti September 14 from Jenny Babe Sibayan. Shout out kani nanay ko ni Gloria Tamang, asawak ani Miriam kan kids ko ada Dave, AJ kan Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Nilakay ko Wilmar Daprazo Tamayo kan anak mi ada Gretchen, Angel May, Valerie kan Mariel. Kastamat dagiti ikit ko, ti Stefa kan Tamayo family. Dagiti ipag ko ada Melanie Mangibat kan Rona Bulii. Anaanos ang mga awir ka dagiti anak ko di Takirino Ilocos Sur from Nancy Tamayo iti Riyadh. Shout out amin na padak nga Ilocano from Ariel Timbresa. Makablaawan pa iti Corpus family, dito'y Faire Cagayan Valley. Dagiti anak ko anilay, Ren, kan Howie from Elin Piñera Corpus. Happy birthday intun September 18 kani ading ko Rendo Calumente. Kastamot ti anak na ani Gian intun September 23 kan ti anak ko ani Gia Cassandra Yanggod intun September 21 ijay man atong Suyo Ilocos Sur from Zoraida Calumente Yanggod iti Hong Kong. Anak ko Adazian Emrad kan Zyler Bugyaon from Mama Neleng iti Saudi Arabia. Advance happy birthday kadagiti kaanakak Adahianis kan Hamre de la Cruz from Maricel Concordia. Family di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana. Ti Corogan family ti Barangay San Pedro Tumawini Isabela from Manny Corogan. Shout out pa kada Gigi Miguel iti Hong Kong, Roldan Bannagaw, Papang Etoy Nadera from Jonalyn Nadera, kastamot ni Jasmine Rivera iti Qatar. Happy 26th anniversary kanila kay ko ni Efren Palak, iti Ranyag Ramon Isabella from Arlene Palak iti Paris, France. Shout out kada Jemar Kabaong, maborang kan Medina family dita Cagayan Valley from Ronalyn Medina iti Saudi Arabia. Shout out kada Brave Ramos, Flor Javier iti Hong Kong, kan Lumboy family iti Ribsuan Nagilian La Union from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Anak ko ada John Lloyd, John Paul, kan John Dave di Tamalagnat Pinukpok Kalinga from Heidi Bakidan iti Saudi Arabia. Makablaawan pa'y ni Reynaldo Paas, dagiti anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, Jing Afante Lagayan iti Riyadh, ni Marisol Bautista iti Qatar, Presi Peneranda iti Saudi Arabia, Afante kan Molina family, kastamatan ti Paas, Vadil Vicente kan Fernandez family from Mary Ann Orpia Paas iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Simon. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan a Simon, pampanunutak nga ilanad tipod no anagan ko, ngam amkek nga amanga no agparikutak tuket di no bilang laeng. Taga Cagayanak manang, kat sigod akmatlaeng nga OFW. Isuna laeng tay di napasamak ti inak isalaysay kada kayo ita, Jakon nagabroad pa'y apulos, idi nakaawid akon dito'y Pilipinas. Jak ammo no napabut nga nak, wenno makonkonsensya akmanang. Iso ababaan man la ko madito'y programa yo, kat maibuksilak ti padas ko, ajak ton pulos malipatan. Kinapudno naman ang
Saan asyak a mismo tinakapasamakan dayto inak isalaysay. Ngam panagrikna kat nadagsan a responsibilidad tinaipabaklay kanyak ajak pulos ingkaskaso. Rogyak man manang ti agsalaysay iti day dirabii ti panagluwas ko nga agpasyudad ti Manila. Simon anak ko, talaga ka di ka agluwas ka ita arabii? Di mon maipabigat pay? Saan na mabalin nga ipabigat ko, nanang? Talas 9 ti flight kwinton bigat. Ala kat aganad ka akanayon iji abroad Laglagi po nga awan kami kadagiti kakabsat mo ang mga ndingay kan kaijay. Anya kayo lakit din ayan, nanang. Saan kayo nga agdanag kunak lang aruden? Di na kami malapdan nga agdanag maipapanken ka anak ko. Maiadayukan kada kami. Mapanak agtrabaho, nanang. Dahit ako matipanunutan nyo. Simon, anak. Siyak ti inauna nga anak yo. Gaputa awanan day di tatang. Responsibilidad kayo nga ruden. Manong Simon? Oh, ape adin ko. Ada ka di ibilin mo? Ay ayam, Manong. Ay unay kan ayayi siya. Ununa manon ti agpagatang iti ayayam kan ni manong mo. Baybayan nyo lata ka din to'y buridak tayo, nanang. Igatangan kay tayo ayam mo ayi siya. Basta agadal ka na imbag adin ko, wan? Wun, Manong. Ken agsingsingpot ka akanayon, Wun, Manong. Very good. Nanang, alang arudan. Masapol nga agluwasa kun nga agpasyudad. Aganad kayo akanayon. Si kagayam ti baro akadwami dito'y dagusmi. Taga-ano kay di Pilipinas? Kagayan. Siya gayam ni Simon. Siyakmat ni Esther. Taga Ilocos Norte Nabayag ka din ditoy? May kadwa na kontratak da ito'y. Kinapudno na. Kasubsublik lang idi na panalawas. Kalkalpas ti panagbakasyon ko di Pilipinas. Kasta ka di? Wan Simon. Oh, feel at home ka dito'y Di kagdanag, tagpapada tayo amin na Pilipino nga dayti dayti apagdagusan. Kat mamati akasaan ka maikawa dito'y. Lukasta, kabarbaro kamat ditoy? When? Ay no, imbag man tadagayam kapadpadak nga agdadamo ditoy. No kasta. First time mo mat? When? First time ko nga abroad. Ken, first time ko mat anaya dayo iti jowak. Oh, apay nga gisem ka. Awan, maray awak lang gan ka. Kuidaw ka. Kasta ti damo nga insawang di jowak iti Pilipinas, idinagamam mo kami. Ang mga dumafol ka kanyak. Imposible dahi nga ibagbagam. Kasi tinakon-akon, maray awak lang gan ka. Saan da kapag danagan dito nanang? Okay aklang. Sigurado ka, Simon. Ang mga ibagbagam laang dayta anak ko. Saan man nanang? Talaga nga okay ak ditoy. Kadwa na pada ka Pilipino dagiti kakadwa kiti pagtrabahuak ditoy. Ijemot dagus ko, pasig kami a Pilipino. Isang orekas kasano, saan ako na yung maikawa? Nasaya at garut no kasta, Simon. Da kayo kit diti rumbang nga kumusta ak dita nanang? Ay na, Simon. Jeburidak nga adem. Kanayon na adamagan no kaano kano nga ipawit mo dya ayam na. Anya? Ibagayo kon ko ana mabiitan nanang. Ay, si kantumot nga men. Nagkarika kan kuana. Isuratan ti padpadaanan na. Awan mo ti dakas na no nagkariak man nanang. Tatong palak mo ti inkarikan ko na. Iso nga ibagayo kon ko na. Talalaingan na ti agadal. Nadunguak kadagiti kakabsat ko manang. Nang runa iti buridak mi. Dayta ti kang runaan amay panakal ko.
Ta isumot ti pudno. Iti kadak iti sabali a pagilian, aklunak adakkel ti pan nakaikawak. Ngam nalakalaeng ana overcome ko ti homesickness, gaputa pasig kami a Pilipino iti dagus ko. Sa anak mo't anaarte a tao, iso ang nalakalaeng a nakabaddungalak dagiti padak a Pilipino. Kang runaan ang nakasiningad ko da Esther kani Jonard, ti kamang ti LGBT adanda ni kagiddan ko laeng asimmangpet, iti pagilian anapanak. Tanga data ti kasiningad ni Jonard. Data ti rumbang amang bagbagakan kwa na, Simon. Ha? Ha? Apa, Esther? Anya ti parikot ko ni Jonard? Napalalo ti panagladlad na dito eh. Ha? Amumot a Muslim country ti ayan tayo. Saan da maawat ti kas ka ni Jonard? No, adalaang mat dito dagus tayo. Santo ipakita na tipod na kinatao na saan ka di? Anya dito'y laang. Adda dagiti kundaway arumwar dito'y dagus tayo, adi naman laurnusan ti postura na. Anya? Iti kanito a pagpupudutan dagiti umili iti dayti a lugar ni Jonard. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kwa na. Iso adatan ti kanayon amang palagip kan kwa na. Amok na ita, Simon. Iso na lang tanod at tuma. Makalipat tak. Nang runa no dahil makitak dagiti macho nga anak ni Adan nga umili dito. I know. Ngam narigat tar aramidom Jonard. Oops! No. John na tinagan ko. Si Kamet. May mayat mo't lang no Jonard ti awag mikon ka. Tapno saan kami ama ilawan na datayo itiruwar ti dagus tayo. Ay. Narigatan. Ang mga numapadeport ka pa gapu iti dayta katataom. Unay mo't gaminan ay apaya saan da maawat ti kas kanyak dito eh. Tikit di ibagam. Apay ngamin adito'y ka nga imay. Nagatumot ti sabala pagilyan ang mabalin mo apapanan. Pagilyan anawaya dagiti kaskan ka. Dito nga rod mo tinakawatak. Si Kamet. Dayta nga rod ket. Adakan dito'y. Iso at tanangam titignay mo, tapno saan ang masayang dagiti bannog kan gastos mo, tapno makaumay ka lang dito'y. Simon? No may pa-deport ka, gapu iti katataom. Sayang ti amin na bannog kan gastos mo. Tandaanam dayta, Jonard. Oh, anya ngay nanang, nairwaryo ka din dyan pawit ko? Wan anak ko, agi amanak apag iso ti panagpawit mo, agbayad ni ading mo iti matrikula na. Amok nanang, isongor ngayon sambot ko. Basta awak laeng Simon. Apayakas la nagdakkel mo dya impawit mo. Malaksid ngamin iti trabaho ko dito'y, at dapay sideline ko nanang. Ha? Mapalubusan ayat ti kasta dita. Wan nanang, basta sana madalapos ti oras ti talaga at trabaho. Amangan mo't no maabuso ti salun at mo anak ko. Saan nanang? Kasi tinakunakon ka na kayo. Saan ta kapag danagan dito'y? Basta siguradwam asaan maikompromiso ti salun at mo anak ko, Amumbutan, adayo kami kan ka. Awan mga sikaso kan ka di tano bilang. Da kayo kit dimot. Nahustuan akon iti edad. Amukon nga nadan ti bagik. Palpalagipan ka laeng, Simon. Amok day tananang. Oray da kayo. Aganad kayo akanayon dita, Wan, anak ko. No anyaman bilang ti kasapulan nyo. Yawag yo adagos kanyak. Laglagipan nyo apara kada kayo tar aramidak nanang. Agsalsalo kagak. Tapno may paayan kayo itinarimat amasakbayan. Iti
ni Jonard, Simon. Ha? Apay, Esther. Kanayon ang makikuyog iti Arabo a katrabahuan mi. Anya? Day tatiag pa iso, Simon. Sapay kaslaawan pa nagtalag ko iti day nga Arabo. Ayan ni Jonard. Day tangarod kat. Awan pa'y laeng. Saan pa'y asim mangpet. Kat agpada kami laeng iti oras ti trabaho. Anya? No jak agbidot. Nakikuyog manan iti ibagbagak ng Arabo a katrabaho mi. Sa dinong iti papapananda. Day tanti jak mo. Ada atap ko nga ada sa bali a relasyon da. Anya? Kat day tati pagamkak. Mabutengak para ka ni Jonard agayem ta. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Awan apulos ti parikot ko maipapan iti bagik, iti kaaddak iti sabali a pagilian manang Emmy. Ngem ti idandanagak ket ti gayem mi ani Jonard. Da kami kani Esther ti agdandanag kunak man laengen. Tanukas kasano, posible a mapaawid ni Jonard nga uray saan pay analpas ti kontrata na. Masayang ti amin abannog ken gastos na no kaskasano. Ngam oray pa'y kasano ti panang bagbaga kan panang palagip mi kan kuana, di na kami met ipangpangag. Agingga adimteng ti maysa agundaway. Ala, Jonard, anyat na pasamakan ka. Apay alimitom ti may sa amatam. Ang ko awan da ito ay Esther. Anya nga awan? Jonard, agpudno ka. Anyat na pasamakan ka. Awan ko nakmet. Anya ka di. Aramid ka di day tati Arabo akatrabahuan tayo akanayon akakuykuyog mo. Saan niya? Jonard, laglagipam ko mga adaka iti sabali a pagilian. Awan ka iti Pilipinas. Ang mga numaisagmak ka. He? Anya kumaga po ang may sagmakak? Di ka man nagpakalain si ka Esther? Ha? Amok tararamidak. Isa mabalin ka di. Tinakman pakibiyangan. Gayam ka. Huston! Imbagak lang arudan nga amok tararamidak. Isa di kan makibiyang. Period. Nakasaritam ka din ni Jonard. Wan, Esther. Ngamkaskan ka. Sinuplanak mat. Anya? Kunanang awan ka no, bibiyang ko itar aramidan na. Ay, kastamot lang ang timbaga na kanya. Kaslakit din na awan sir-serbit agayem na. Gapoy tikas di pa nagsasauna. Esther. Amom Simon, nasaer man tirik na kapoy tikas di ngay naramid ni Jonard. Di nalapang panunuto nga isaksakit talaang. Gaputa aggagayem tayo. Day tangarod gat. Isa pa nagkunak. Saan talangan ang pakibiyangan? Anya, ngamgayem ta ni Jonard. Gayim talat tamat. Nga oray saan ta na pakibiyangan itar aramidan na. Simon, Inaramid tan ti papel ta akas kayam na. Nga man niya ti inaramid na. Kasla na. Kasla datapaykit din ti dakas. Gaputa bagbagaan kan palpalagipan ta. Iso kasayatan no saan ta napakibiyangan pa'y dagitar aramidan ni Jonard. Iti kasta, saan adata ti kagura na.
Anya na pa nakairanrana na Simon. Agiddan ta pa'y nga agawid iti Pilipinas. Wan nga rad, Esther. Oh, dagiti pawid dagiti kakadwata nga imbilin daken ka. Nairnos mo ka din? Wan, naisimpak aminan. Sika nga dagiti pawid da ngay kan ka. Ayos mo taminan Esther. Inton adata ni Pilipinas. Adda nga ta namnama nga agsarak ta. Ha? Simon? Itataagawid tan. Jacket nga agsina ta ajak maibaga na karkaro pa yung may sa agayam ti pangibilbilangak ken ka. Simon? Sapay la kumatadinak kagura, Esther. Ibagbagak lang tiriknak para kan ka. Apay kumakagura ka ngay? Agpay so, Esther? Di nakagura? Saan? Awan tiga po naguraan ka. Awan mo't da kasi timbagam kanyak No, kastarod. Adanam nama anakarkaro pa nga agsiningid ta no bilang laeng. Apay ket din nga awan ngay. Iso na laang ta. Malading itanak Simon. Oh, anya nga ti pagladingitam. Malading itanak may papan ka ni Jonard. Amo namat nga umadanin ti panagawid ta. Ngam isopay ti ipapanaw na dito'y dagus tayo. Uwan nga rod. Talaga tinagidakis na ti panangikalkalilista ken kuana. Gapitar aramidan na. Simon. Ang man niya nga rod. Panagkunakat saan ta na basol day ta. Saan ta ka di amakisinarak kan kuana? Sakbay nga agawid ta? Panagkunakat saanan, Esther. Kasi di ka na yung ibagakan ka. Naaramid tan ti papel ta kas gayam na. Nga mas pinili na pa iti madayo ka data. Imbes adenggan na ta kuma. Simon anak, nakasukatan dagiti addim. Magagarandan iti panangipasyar mo kada kami di Ilocos Norte. O sige nanang, tayo saganak lang dagiti imutag para ka ni Esther. Ay na anak ko, magagaranak mo tan amakam-am mo ka ni Esther. Di kaya agdanag nanang, mamamuyon iti mabiit. Naala nga road, urayan da kalaangan iti salas. Sige nanang. Sigurado ang masorpresa ni Esther. Gapoy iti pa nagkita mi. Dami. Di na mo akadwak ti si bubukal na pamilyak. Kat sigurado ang nakarkaron ang masorpresa day jay. No ibagak isunti umawawag. Sigurado ang magagaran mo tan iti papan ko jay lugar da. Hello, Esther. Simon, nabuyam ka din ti damag iti nagkapunta pagilyan? Saan pa eh? Apay aya? Ni Jonard. Natayan. Anya? Kabuy-buyak na unay ti damag iti telebisyon. Awanan ni Jonard agayim ta. Diyos ko! Nakaro ti panakaklaat ko iti inyawag kanyak ni Esther, manang Emmy. Ad-adan anak konsensyaak idinaamuak no anya ti impatay ni Jonard. Naipadamag at timpuak manipod iti may kapat akad sa aran ti pagnanaedan na iti sabali a pagilyan. Ngam agpada kami ken ni Esther asaan amamati,
Nang runa kat amumi nga addamading aramiden kan kuana tinakasiningad na nga Arabo iti pagilyan ang naggapuan mi. Gapo iti day di apagteng, diyako nagsubli pa ijay, kanjak matan nagabrod apulos. Ni Esther tinagabrod manen, ngam iti sabali apagilyan, ngam idinagawidan, nagkalaysa kami, kat nangibangon kami laengan iti negosyo mi. No adda gundaway, mapagsarsaritaan milatta ti maipapan iti day di Jonard. Kat di taasumkan ti pan nakakonsensyak. Tano immanugot ako maiti singasing ni Esther, asarakan mi sakbay anagawid kami idi, amangan no naliklikan ko matidakas a napasamak ken kuana. Para kadagiti kakailyan nga OFW, agannad kayo kumaakanayon, nang runa kat saan nyo akaden na ti pamilyayo iti sadino man nga ayan nyo. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Simon. Pagayam a Simon, nakaamamas ti napagteng ti gayam yo. Ngamsikan a mismo tinagkuna nga inaramidyo amin akabaalan nyo anang bagbaga kanang palpalagip kan kuana. Kunada ano na yanak ti tao, na iyurit matan tigasat na. Ngam addamat la iti mismo a tao no kasano nga imanihar natin na iyurit agasat na. Adakan kuana no pasayaatan na, wano pilyan na ti pakaisagmakan na. Awanan ti maaramidam maipapan iti gayam yo pagayam ko. Iso a kasayaatan, no kanayon latan nga inayon mo iti kararag mo, tapno agulimaken iti sadino man nga ayan na ita. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan Anoriel, nga iti agdama kat adda iti Hawaii. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Kablaaw kadainang ko Marsya ken tatang Borsyo Kasay dita Alba Baggaw. Kakabsat ko ada Kuya Elmer, Ate Genevieve, Kuya ken Ate Genby ken April dita Ilocos. Nilakay ko ani Junjun, anak ko ani Kurt Angelo Tele dita Liwan East, Kalinga. The lovely kan Myra ang nag-birthday kan nagbunyag iti September 18 from Ginaline Tele iti Hong Kong. Shout out kadagiti abangers dito'y Hong Kong. Kasamutan ti Agurin family dita Dagupan Tabok.
ken Udlus family dita Virak Itugon from Marilu Odlus. Shout out to all Ilocano factory boys from Isabela, especially Mr. Jerwin Alvaro and my family dita Quirino Isabela from Jaguar Isabela. Shout out kada Milet Mayo Kaskayan iti Hong Kong, Jasmine Rivera, Maria Elena Balisa Lisa iti Hong Kong. Tamang kan Sipagan family, especially to Dave kan Bimbo Jr., kastamot kan ni Mrs. ko ani Miriam from Bimbo Tamang. Shout out iti Madriaga family. Advance happy birthday to my sister Mary Jane Tamayo di Tamatukay, Alakapan, Cagayan. Belated happy birthday Arlene Maburang Medina. Shout out kada Rems Meneses iti South Korea, Marie Chris Rion ti Qatar, Glenn Tibuyin iti Tainan, Taiwan, ni Joanne Olivares, Shi Salayog, Aida Garcia, Jan Ravanso, Teresita Dukusin. Kastamat ang makablaawan iti happy birthday ti unika ihak ni Zaira Rain intong September 21 from Roel Wanya. Nilakay ko Melvin Paloma kan anak ko ada Jonathan kan Jamia Angel Paloma from Merlin Paloma. Happy 26th anniversary kan nilakay ko ani Efren Palak kan kablaawak ni tatang ko Doming Pascua kan katugangak ani Pablo Palak iti Ranyag Isabela from Arlene Palak iti Paris, France. Shout out pa'y kada Ana Lorzano, Adela Vergara, Emma Cardenas, Edith Manantan, Leonora Bautista, ni Desiree Cristobal Sunyo, Zoraida MCY, kastamot ni Jonah Bal, Femi Sagong, Joel Kilon. Shout out pa'y kada JB, Maria Cielo Padilla, JB Inspiration, Nida Nievera iti Hong Kong, ni Ellen Piñera Corpus, kastamot ni Myrelyn Mercado, Lingaling Modesto, kastamot ni Agustin Tanggala iti Hong Kong. Shout out pa kada Kathy Malana, Mary Ann Orpia Paas, Lucky Me, kastamot ni Rosemary Rabena Lor Haramilio, Emmanuel Supnet, ken Leonora Gabay. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Noriel. Dear Manang Emmy, ilingad naklatakuman itinagan a Noriel. Iti agdama at daak dito'y Hawaii. Kat iti panakasarak ko iti daytoy a YouTube channel, kaya rigan na nagsubli ti kinaagkabanwag ko iti panagriknak. Daytoy nga minti may sa kadagiti radio drama nga indakdak kalak. Kat naisardang laang ti panagdengeg ko, idi naka-abroad akon iti tawan 2008. Malagip ko pa idi manang, iparecord ko kadagiti kakabagyak ti sumagmamano nga episode dagiti drama nga Iloko, kat ipatpatulod da kanyak, tapno makadengeg aklaan. Saan ka na ikan iti gundaway nga agsurat kada kayo, idi maipatpatangatang pay daytoy iti radyo, tamakumi kumakidi. Ngam itata adon ti oras ko, jakon nagsayang pay iti gundaway. Mamati ak apakaagsawan iti nabalitukan nga adal daytoy padas ko nga innak ibinglay. Iso asapay lakuma, tamaikan iti gundaway, Manang Emmy. Anya kayo matan, nagadulang arudan at trabahok. May raman kayo payak papaasikaso man. Ong-ongtan man ni nanang ni Lolo. Di na masya. Raman kayo payak pagparikutan kan pagsaysayangan Apay iti nga oras. takasta ni nanang. Makau. Ama namat ni Lolo. Ngam na pagsasawan na. Nagkaro. Unay matan. Nakakaasimot ni Lolo. Ang gunay kayo man. Naimbag ko man napigsapay laan. Mga tikastoyan. Ngam nakapsot matan. Mabadbanog ka kainal daw. Apay akas di titrato yung ni Lolo, nanang. Mabalin ka din, Noriel. Saan mo na tila damdamagam kanyak? Nanang? Ti panagadal mo ti asikaswam. Laglagi pam amarigrigata nak amang manggad tapno makaadal kayo laang iti adim.
nagadun ti pakakumikumak. Isa mabalin ka di. Di ka kumamutan dumagdag pa'y. Nanang, maladlading italaklang iti trato yung ni Lolo. Lakayin Day tangarod kat! Lakayan! Ngam isupay a pagsaysayangan iti oras! Ha? Ay, do saan la pakairanudan ti pensyon na? Ang mga nubaybay akon. Dahit ako mati mapanunot yun, Nanang. Adda serbi ni Lolo. Huston ko naklangarudan! Di kan sumanao, tawan tumatla ti serbi dagiti ibagbagam kanyak! Lolo, agtumar ka ni ti agas mo, ha? Agyaman na, apok. Ading, ti danom ni Lolo. Dayto yan, Manong. Lolo, uminom kay ti danom. Agyaman na, Noriel. At dayta, Lolo. Ginanayon, ha? Tanakatumar kayo matan. Agyaman na kada kayo, apok. Agyaman na kiti panangasikaso yung kanyak. Awan anyaman na, Lolo. Di kagdanag, taadda kami akanayon kun ni ading ko. Asikas-wanda ka. Saan ka di, ading? Wan, Manong. Naimbag kayo pa'y tamarik na kanapatagak ka na kayo. Jay inayumatan. Ay, Lolo. oray no kastay ni nanang yaw. Napataglat ta kanyak. Taiso, ti kakaiso na nga anak mi iti day di lola yaw. Isang agsingsingpot kayo akanayon, tapno di na kayo ungtan, Wan, Lolo. Wen, Lolo? Saan nyo asok-sukir ni nanang yaw? No kaungot na kayo man, laglagi pa nyo akanayon, para ka na kayo matlang dar-aramidan na. Di na kaya tama isagmak kayo. Iso akanayon kayo kumadumngag ka ni nanang yaw. Lolo. Tandaanan na kanayon kiniading ko dagita pa magbagayo, Lolo. Isa di kay danag. Matungpal ti amin na bilin nyo. Rabin, ading. Maturog kan. Manong. Oh, apay ading ko. Anya ti pampanunutam. Awan, Manong. Saan na rumbang agbuyat ka? Adapay klase tayong ton bigat. Isa maturog kan, wan. Wan, Manong. Katandaan na makanayon dagiti bilin ni Lolo, ha? Saan arumbang asukiran ta ni Nanang? Wan, Manong. Alang arudan, maturog tan. Ngamsakbay na, agkararag tapay. Sige, Manong. Rumbang lakanayon niya agyaman ta iti Diyos. Ta saan na tayo abaybayan? Kastean. Kasta ti kanayon niya ibilbilin kadata ni Lolo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Naganos pa'y ni ading kumanang, nga mariknak adi namat magustuhan ti trato ti inami kan ni Lolo. Maawatak metket di analabit ang mabambanog ni Nanang amang mangged para kada kami. Ngam panagkunak, kat saan arason dayjay, tapno tratuan na itinaalas ti mismo nga amana. Iti panagtulid ti aldaw, nakarkaron ang naidalit ni Lolo, gaputa nagkomplikasyonan ti sakit na.
Ngam imbes amas ipaayan ko maninanang iti atensyon, sabali ti inaramid na manang Emmy. Ayan ni ading mo, apay aday pala sumango dito'y lamisaan. Imbagak mo't amangan tayon, saan aya? Adda ni ading ko itayan ni Lolo, nanang. Ha? Anyot aramidan na ijay? Kasla ka no kami nagpipikal dagiti gurong ni Lolo. Iso ngayon ilutan ni ading ko. Ha! Artiguril alaklakayan. Ah, nanang. Kaya't naman kit din ti agpaasikaso Di na kamin mapilit ang mga sikaso ken ko anakat. Iso ada kayo iti kabsat mo ti pagpasikaswan na. Oh, apay ngagsanay kay tinaunag. Nanang, di kay kadimasyan ka ni Lolo? Lo? Ha? Bayat ti panaglabas ti aldaw, kumarkaro ti sasaadan na. Apay no hospital tayon. Apay, Noriel. Ada kwartam nga ramatam amang ipa-ospital ka ni Lolom. Ha? Naminanon nga imbagakan ka, Noriel. Di nakisuro tamok na anya ter aramidak. Alaki din. Inkaya ba ng diadim, tamangan tayon. Noriel, apog. Apay nga da kapayla dito'y ayan tindak. Banbantayan kayo, Lolo. Ha? Ni ading ko tinaturugan. Kalpasan nga inililot na kayo itay. Amom, apog. Iti maladaga pa ni nanang mo. Saan kami amaturog, iti day di lolam. Aging ka saan mi amasigurado, anardakanan tinayaw. Lolo? Imbilang mi agamang tinayaw. Kakaiso ng amin nga anak mi ni nanang yaw. Isu ang nalaos ti panangipatag mi kenkwana. Kahit amo kakastamot lang kada kayo ni nanang yaw. Ipatpatag na kayo ni ating mo. Lolo? Saan nyo kada kagura ni nanang? Apay kumakuraag ngay. Tsak to pulos kagura ni nanang yo. Nga uray-arig na abaybayan na kayon? Sa anak mo't abaybayan kahit. Asikasuanak ni nanang yo. Kun huray na kayo kun ni ading mo. Lolo? Iso ka niya kumaaga po, akagurak ngay. Kat da kayo kun ni ading mo. Ipatagyo ni nanang yo. Tanulab sa ti agsarita. Impain na kada kayon ti si bubukal abiyagla. Si ipod pinanawan na kayo ni tatang mo. Isaw akas iti kanayon nga ibagak. Di yusuk-sukiran. Agtungpal kayo akanayon iti bilin na. Tapara kada kayo nga anak na ti amin nga aramitan na. Napakan mo ni Lolom. Wan nanang,
Napagtumarmimutan kinadin ko itaagas na. Nasaya at mat, tay supay nga ramidag. Madayta ka manan, Noriel. Agsanay ka manan. Kasursuron ko tikas na nga ramid mo. Nanang? Malas tikas ta ajar. Iso mabalin ka di nga idyaman tikas na nga ramid mo, sika. Pampanunutek lang amin ni Lolo, Nanang. Manan, dayta manan, ti mangmangag ko ken ka. Ti bagim ti panunutem, ti panagadal mo. Saan ang kompormila ditan ti bagbagam? Manong Noriel! Nanang! Ha? Ni ading ko. Mabit lang, Nanang. Mapana kita ayanta ka ni Lolo. Tatang, apay apinanawan na kami mutan. Tatang. Oh, apay akit kita na kitikas ta, Noriel. Mas tawak lang amin, Nanang. Anya ko ba ti pagsidawam? Gaputan na palalo ti panagsangit kanila dingit yun. Ha? Apay ko mapagsidawam ti panagladingit kong ay. Natural amaladingitan na ka. Tawanan ni Lolom. Di nga min si bibiyag pa ni Lolo. Madlawa ka suron yung asikaswan. Ha? Isa mas dawak, Nanang. Ngamin, nalaos ti panagladingit kin panagsangit yung itatawanan ni Lolo. Mabalin ka din, Oriel. Saan man atila sa asawam? Natural lang ang maladingitan na ka. Tapinanawan na tayo ni Lolom. Apaman ang maitabon tayo ni Lolom. Saan tayo na makita pa'y iti kaanuman? Pudno amas daawak manang Emmy. Tadyak impagarup nga agladingit itinakana ni Nanang idipimusay ni Lolo. Apaman ang naitabon day di Lolo, ditan anadlaw mi kani ading ko ti panagbaliw ni Nanang. Kanayonen amalmalday. Imres paikit din, tamasansan amasiputan mi nga agpampanunot itinauneg. Nagdanagak para kankwana, iso a kinasaritak ni ading ko, arumbang lang andingayen mi ni Nanang. Agingga ang nagturpusa kon, kat naadaanak iti bukod ko at trabaho. O, Nanang, ato iti kwartayo. Agyaman anak ko. Para kada kayo dayta, ha? Saan nyo man na nagastusin na pagbayad kadagiti kasapulan diti balay? Tasyakon ti makaam mo. Noriel, anak. Oh. Apay analiday kayo manen. Awan anak ko. Dalagamin pampanunutek. No anyaman day Nanang, iwak siyo pa'y lang. Saan narumbang agladladingit kayo? Tama kapadakas day tayo ti salunat yo. Naawisan na kayo arumwar ni ading ko. Sumurot kayo kit di Nanang. Tapno makaaliwaksay kayo mat. Alawan anak ko. Di ka agdanag taramidak dayta. Rumbang lang Nanang. Iti kasta, saan kayo akanayon nga agpampanunot iti kompormila ditan? Gagangay lang tikas kanina nang mutikas jay. Nang runak at adamot ang edad na. Agsalugan ti pigsana. Panagkunakat sana day tati makagapo. No apay akas dyan ni Nanang ko, Sandy. Ha? Noriel? Mariknak nga dapay sa bali arason. Anya kumangay? Day tangarod ti kayat ko amaamuan. Amkag ngamin nga aginggang adati mang burburi-buri ti panunot ni Nanang.
Sigurado ang nakarkarong agsalog ti pigsana. Apektado lakit iti salunat na. Noriel, Ngam kinasaritak mo't kid din ni ading ko. May papan iti sitwasyon ni nanang. kat, anya ti ko na ni ading mo. Kas kanyak, di namot kaya't abaybayan ni nanang. Aramidan na kano ti amin, tapno maandi ngay miti inami. Katrumbang laang Dua kayo laang agkabsat. Da kayo laang tinamnamaan ni nanang yung mga dingay kankwana. Uwan gayam. Ita kasaritak dagiti dadakkel mo saan ka di? Juan, Alang arodan, itulod ka ni Jibalayo. Tapno makasaritak mo't dagiti dadakkel mo, maipapan ka data. Anya ngay Sandy. Awanin ti inatrasan ha. Naipakadakon ka dagiti dadakkel mo ti maipapan iti plano ta panagkalaysa. awan ti panggap ko nga agatrasan niya. Si kakit di No, dakas ta a planok. Di sa anak ko man anak sarita ka dagiti dadakkel mo. Sa bagay. Si ka amom alamlamyungan dagiti dadakkel ko. Istriktuda nga ta, nang runa ni tatang. Linaklakam ti imamo kadakwada. Wana. Katamom. Daydi mom. Daydi lolok ti nakasursurwak iti amin. Ha? Sayang lang tadi mo namamo daydi lolok. Noriel? Dimakkel kami ni ading ko, iti ado asursuro ka na saya ta pamilin daydi lolok. Isong matlagayam anatak ng ka, Noriel. Sandy. Kat mamati ak aday tati kang runaan a kinayatkan ka dagiti dadakkel ko. Kat patsyak amariknada na saya at ka tao. Kan ipatpatag naklaunay. Talagamat. Iso adikan to pulos lumdaang iti danak Sandy. Ikarik. Agbalin ka anaragsak, kalpasan ti kalaysata. Noriel, anak. Nanang. Apay nga napalalo ti panagsangit yo. Rumbang kumaanaragsak tayo amin. Takalkalpas lang ti kalay sa amin ka ni Sandy. Ikagkagumaak ni agbalin ang naragsak para kan anak ko. Nga madadasong kan ti panagladigit kan danag ko. Nang runa itatandaan bukod mo a pamilya. Ha? Apay nga agdanag ka nagladingit kayo, nanang. Amkak ngamin nga awan ton ti mga sikaso kanya. Nang runa, namadaan tumatan iti pamilya ni ading mo. Ha? Nanang? Mabuti nga awanan ti mga sikaso kanya. Dayta ti pagladingita kanak ko. Amuyo ka din, nanang? Kang runaan nabilin kada kaming agkabsat day di lolo. Saan da ka kano abaybayan? Day tatagpay so, nanang. Ket amom ka di? Nga oray kasuron mo idi nga asikaswan day di lolo. Saan na pulos ang nagsakit tinakam na kan ka? Anya? Wan, nanang. Iso nga oray marikna na idi akasuron mo nga asikaswan. Kanayon lat nga ibilin na kada kami ni ading ko. Asaan da ka kano abaybayan?
Taarig na impaay munti amin mo para kada kami. Nang runay di pinanawan na tayo day di amami. Anak ko. Kat day taabilin day di lolo. Naitanong iti panunot mi kan ni ading ko. Iso ano amkam abaybay anda ka. Saan to ang mapasamak day tananan. Kat amok nga oray adan tumot ten bukod a pamilya ni ading ko. Ipangpangruna na kalata. Takas itinako-nakon. Dayta tinaitanuman iti panunot mi abilin day di lolo. Iti day dila ka nito ang nalawlawaganak. No apay ang nagbalinan analiday ni nanang, manipod pimusay day di lolok manang Emmy. Di naman imbalikas, ngam amok ang nalaos ti panagbabawi na. Gaputa kasulit na idi nga asikaswan day di lolo. Gapu nga rod, taindakdakkalan mi kani ading ko dagiti nasaya at apam magbaga day di lolo. Inaramid mi ti rebreben mi kas anak. Iso nga idinadanon mo tenti kanito day dinanang, amuming agpadpada ni ading ko, anaragsak ni nanang, iti sadino man nga ayan na. May salaang abanag ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumnag, manang Emmy. Nang runa kadagiti si bibiyagpay dagiti dadakkel da. Saan nyo ko maidaabaybayan? Ipatag kan asikaswan nyo ida, bayat nga dapay gundaway. Tapno awan ti pagbabawyan nyo, inton madano ng ti gundaway, nga ipulang da ti bulod da abiyag. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Noriel. Noriel, agyamanakan ka pagayam ko. Amom, nagpintas man ti adal nga imbinglay mo babaan iti padas mo. Awan ka asping na material abanag, ti pammatag ama ipaay tayo, nang runa kadagiti ipatpatag tayo. Kat husto ka, saan arumbang nga agsayang tayo iti kanito, tapno awan to, ti pagbabawyan tayo. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu ipi danal tibiyag